Pasal pa na vet ji ri chala. Na koma ka um teng le, kingenthei na jong um talou ding. Dita, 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 to ko wa diu he. Cha. Bai na nal lou a le ka di. Asit ji dan nal lou te di ka ti. Da cham di lai nal ma. Sana nu nun to, sana si siam. Sana nu nun en sana si siam hu. Sana nu nun en dangka si siam. Dangka. Nal lou a le bai. Lo ti hung kisim lok se sun lang. In tho thi mo de du ka vei li ini. Toi teng hung kitol long le ot lou diu ta. Hoi ten lam hon ta. Nan bol khil khil nge nge la pumpi na ne hon. Hello, sopi u le nao te ho. Ka film thona full video i vet masang un. YouTube channel khat ga shout out u hitin, hiche chu koi a ham i ti a le. Koima dang hilouvin i sopi pau, i u pau, i nao pau, i loi pau, Mister Mona Chongloi YouTube channel hi, screen a kan koi in sopi u le nao te ho, Kuki Entertainer family ho jousen, lungset tah in hiche Mona Chongloi YouTube channel hi subscribe na bolpeh u tin, chule, adang dang share ho, comment ho na bolpeh u tin, ama video hi ga check leu chun vet nom um tah tah, couples vang hi hon tai na, couples hi hon in nungah vang hi tapoi, a ong tapoi, Gollhang vang hi tapoi, a ong tapoi o. Couples video vet nom tah tah in bol in, lungset tah in sopi u le nao te ho. Mona Chongloi YouTube channel hi description a link ka koi ding, chuteng le ithemkhat na description a link an lut le le nom lou jong le ama Mona Chongloi YouTube channel in comment a bol jong comment a pin ka bol ding hin, chea kon a direct nga na lut thei e o. Thank you. Please subscribe, okay? Subscribe bol hai hi to na bol hai leu mo na ni diu sa. Na support chi u ti o. Kuki Entertainer Semba Kuki. Hello guys, nikho pha. Tuni nikho in, welcome back. Tuni nikho in shooting jan hi kan bol chu continue. Kan ipi tai sopi shooting bol chu. Ipi tai, alamin imin chu. Khut le khut kitu tu a. Khut le khut kitu a, jalai a na na. Te ko hin, abul pat chu ipi ham ka heta hin alamin chu. Jan hi chu. Jan hi chu. First day shooting chu kan chai tauvin chu chu. Ikhat. Miss Sana Khongsai channel toh, ka Namjam channel a na vet thei uvin, tuni hi second day shooting, kan bol diu hin, jan hi chu Saikul area langa chaidoh thei se hi kan chaidoh ahitan. Tunin khu hi Kanggui, Kukiland Kanggui area langa Molnom a hung kithai ding kati u hin, Molnom na na. Molnom a hung kithai ding kati u hin, lai chu Miss Sana hung kihe dan ho pi tho. Kan bol diu hin tunin khu a hi, hiche Saikul mun a hi, ipi khu ta chin, nom tah ka lhun hon na hi ipi khu ham. Jilphai khu mun a hi, kong lhun hon hin, anom lheh jeng in, chutah le, tun khu hi Kanggui langa kong kichon diu tan, sopi, na lunggel hin sei tan. Okay. Nom na sa hinam, i lhun na mun hon hi. Nge, anom e. Neh le chah gina to no, anom in. Ahin, lou thei lou a, tuni hi Kangpokpi lang shooting kibol a, Kangpokpi langa, kile pai pai ni, keini kum den pai pai ni, amaho kile kit diu hin. Okay. Pi la tuni kimanchah nau ho, ipi ka kap peh u hen lang, kimanchah nau, ka tui don nau, ka thil neh nau, jong le, bona, thanom tah na vet diu hi. Okay, kipa me, ateng le, thil shooting ho ahin, ahilou le wedding, ahilou le, ipi program hijongle, iche le iva le na hi ki welcome dan hoi a le, nom ji in, keini jong nom kasa in, amahon jong nom asa ji in, ki welcome dan hi. Anop phot phot nal hin khoman anom jing e ti chu kan sei ahi in. Ting le chulai in mun a hin nom tah kong lhun lhun hin, chi langa hi anu in, bu tui tah, me tui tah, eini sah ji hon hin na anu, kipa um behseh jing in, sei jou lou kipa thu kan sei in tuin ka jong. Cho hi, keiho neh mo neh bou ve, anu hin. Keiho atui lai se eini chai sah uva, aman atui lou bou neh ta in. Keiho di gel na jal hin, keihon bu ka neh lhah tah kasei uva ama hin, bu jong aneh kit ji lou nalai hin. Anu tu chung shooting hi na lunglhai hinam, iti nam neo khat nin seipeh ta ne. Ka lunglhai sel e. Na lunglhai na. Nang na lunglhai le lhingsel ahi jeng e. Midang lunglhai hi jong le na. Ting le. Nang, ga sei be nom khat chu ka actress u hi, tu chung hi actress ni ka nei uvin, actor khat ahin. Actress khat chu lai henu, achanu ngai tah, achanu ngailut tah khat hi actress a pang ahin. Nachanu thanop dan thu neo khat nin seipeh u henu. Ibola hiche album ti dam langa hi na. Hung lunglut ham, hung thanom ham, idan a tosot ham. Ama hi aneo a kona hiche album lang hi tho ding a, athanopna lampi khat ahin. Apa toh keini hin kana jahda hin ahin, ahivangin ama anop lou jeh a chu. Ipi hile icha thanopna a chu. Bol, atosot ding phot hi tia kabol hin ahi jeng e. Kipa me, icha, mi hi ithanopna lang hi italent na hi jin na, no. Ipi le icha thanopna lang chu ga bol ngai jin na. Ithanopna chu icha sot tol tol jong chu icha na thanop lou le, kilolhing jou ji lou hin na. Minu mipa te ho jousen kihilna inei thei u hi, ichanu, ichapa thanopna a tosot ding, khatvei ama thanopna chu vet popo ding ahi thei lou a le. Aman abol thei di chu ipi ham ti chu kholpeh ngai ahin. Kipa me tuni jingkah hi, malcha me ho jong me tui tah, thil kikim set hin, in nom tah muna, lai muna, kong thun hon hin, ka kipah hon le, in ka thanom le hon jing in, kingai le jong le hin, kikhen lou thei pouve khannou gol tuni hi, Kanggui lang khan jot kit diu ahitai. Guys, tuni nikho shooting ding hi setup khan bol pan kit tauvin, tua hi mi khat ka ga ngah u hin, camera jong ready langa, ka namjam pornographer jong ready, everyone is ready. And our actress, Miss Sana is also getting ready. Na Miss. Henge. Okay, nasatah a kahung kipat kit diu tai tuni nikho ani chan o shooting day 2 a na. Nop tu na Miss. Henge, anop me. Adeh deh a nangni toh kivop khom nop me. Na sa. Hello. Kipa. Guys, ka actor pu le ka actress nu hin, tuni nikho hi. Achapa hi actor pu a pang ahitai na. Ateng le, Miss Sana jong hin YouTube channel anei na, Miss. Na YouTube channel min chu ipi tai? Sana Khongsai. Okay, Sana Khongsai YouTube channel hi, subscribe na, like, subscribe, chule comment, ipi ipi ho bol thei khat na che. A channel no, Sana Khongsai. Tua hi 17.7 anei hin. Ga support utin, gangchela 18, 19, 20, te silver play button ga khet doh sah utin, oh, nasa mo. Nasa mo. Tun kho, ka actor ding pa hi. Na kison lel hi am ahilou le ipi ti hin kho na man am? Nom am, Miss Sana toh tho khom ahilou le Boithem toh tho khom nom am? Nom e, ka kisong lel e. Kisong lel lou na. Mi, si um ana. Ka kisong lel na. Nge senior actress, oh, nge pro, oh. Pro, okay, pro. Pro ki um de he, ama he pro sanga he, above the pro. Mo, first pen a ka bol lai. First pen, vang a preparation chu na. Preparation chu, hung nasa thim hi pha na chu na. Chat, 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 chat kan bol, jong he, na la na le, Miss tuni ipi role a na kichep go la, ipi na bol de ta na nge. Tuni ho. Ka lam di hin tin ka kigel gel na ka thi ko. Tuni lam, tuni na lam di kon hil ham. Ama hi. Acha. Ama hi choreographer cum director cum actor cum hi he. Ma jouse kop na. Arranger cum hi he. Makeup artist jong he. Ahile, na actor pu hoiya kona nan ko tam ka hai mil ji. South Korea. South Korea, na sa. BTS ex member khat. YG hon an kat tha o, tua hi Kuki industry a hung, Kuki film industry. BTS ten aga tha tim leo da tai no ata. No them them ka jao nom tai Kuki. A hoi jo ki bol ta na. Nge. BTS ka nam jem le. Kuki entertainer ham, nen ham. Entertainer, oh. Entertainer ko ma kilut ta ko, cho cho kiti de. YG ho cho. Down. K-pop ho cho. Down. K-pop ho an da la Kuki industry a. Ipi tai album min hi. Ka dei lhen na hi. Ka dei lhen na hi tho a pa la hung kigo e tan. Asma hi Korea ko na hung e. Kithang ati um mama hi tai. Korea hon Kuki la, Kuki album hung tho tai ga. Nasa dressing style. Aman ei hil khat, kamsahamnida, aman ei hil. Aman na hil. Te nangni pi Korea pao jong mai na ni. Ole Korea ho la khat thum ngap diu tai nangni. Kan tho. Okay. Saranghae ti. Tuni kimanchahna chomcha, anopna thei toh ma hin bol kit diu hin, abul a pat achaina gei ana ve kit u hite. Guys, koi tai kei hi actor ahipoi ti. Tuna actor kong su. Makeup artist jong. Ka mai a powder bottle thum beh ka loi lou. Black boot mai a chok, chok. Chok a kin nu. Black boot. Formula khat sun tung o mi. Black boot mai a chok an nu. Plus minus ka sut de ham. Ka khut lang hi. Makeup ho chul gam ta. Thiam chikhet, thiam chikhet. Aga i khat le pha hi ngi na mis na. Yo ting le. A mel si le wa mi vom ho i. I ha su kang gut wa long le pu nga mel si chu. Na hoi tho tho ya. Amura City ho hu ne. La tha pa dia ha. Ka tu kisei, ei kidem ha, ei kisei. Kisei pha ti na hi la ha, Amura City chu. Tua tu kisei, ei kisei pha, ei kidem ha. Yan ha, ma chu, na lam, chom ho chu na lam. E thei tu jong um lou dia, kei ka bit lou chu lai kha chu um di ong. Chu lai dung hi. Masai neu long bai. Ipi ong. Ipi ham tui. Ipi special ma ham. Special jong di ha tui chao. Chao ho chu thot jing tong a kidu phat ji ta chu. Andani na phone kon choi ham. Wa ve ti nei in ku le. Transformation na mu am. Nin ku la. Bol chai le. Bai na nal lou a le ka di. Khasi ji da nal lou te di ka ti. Ya cham thani nei ku la. Cham lai nal ma. Sana nu nun to, sana si siam. Sana nu nun en sana si siam hu. Sana nu nun en dangka si siam. Dangka. Nal lou a le bai. Yo ti hung kisim lok se sun lang. In tho thi mo de du ka vei li ini. Shooting kana jao ni thum de ka ti na jao ta chu. Nga. Ya pa te ni ong. Lungmon pi um le. Thil khat boi le. Mani thu masa pen de. Bible in kipu hi. Pa, chi kei kai ta hi. Chi vang. Kei kai ta hi na. Chila editing a. Chi vang. Thupi sei sei dingin ka kilom. Chila hong o. Ipi ti ka bol. Tun lim kila thei thei kila ta lai ha. Kila nung ba na. Lim kila thei thei ba lo. Mai ka na sim ni che. Mai chu personal, ma personal ka la ta. Zoom sa be din. Yo le va tot ki bang. Ani da pa mi ko para ga la. Na loi pa jong de he. Na ma chan pi pa jong. Ani da pa lim ga la pa yo. Petrol sum de. Ma sa nga ko. Yo nam level a actress min thanga i nei u khat in ei makeup ei bol tai ke wa. Tha nung yo. Ipi ong. Chin dong ano. Ipi na tia. Makeup artist, makeup artist pu nei sep go. Sopi. Sopi. Abul langa na. I khat na poi di long mani hin sponsor i sor ei lo le pi pi wa. Sopi, lai a no teni hi na. Abul langa i khat spot. Guys, tua hi shooting Molnom a i kong kipat deu tai chi Molnom na. Molnom mu khalou. O dinga, chi Molnom hin. Amu khalou behseh um ta hin tin chu. Molnom a English te ho in kisa na chai ding. Anop kidang, siam chai lou lai vang nom li ko yang. Ni siam chai leu vang na sa. Lai hi guest house na, Molnom guest house. Lai house te en na. Lai a hi. By reflector juga. Nga nu le hero pa lai hong kithing thon ni dan. Reflector a chu kho ngai dam sopi. Chita khet tha de ti na chu langsang hi kho ngai de chu na. Se du um langsang na. Khavin thai lang rehearsal a bol an tung. Martha hung tha nang. Martha ga tha ti ti. Martha ai tuni mic operator, sound operator lang an pu de dan. Full a lha pi ta. Dita, dita, dita. Chu a hat pen ta. Full a lha pi. Rehearsal. Rehearsal kan bol. Kanamjem Pornography is getting ready with his equipment. Ya, ati mi seina khan kin vel chi, bu ipi kasei ham ki. Like equipment. Ha? Ipi? We are now in equipment. We are now in equipment, na sa. Na, manu teni, oh. Okay. Kan khor ta sopi. Min actor, actress u gam tai ke reflector kan mo. Godal ai. One, two, one, two. Last is up. Hoita bol hanta, hoita bol jion ta. Hoita kil thiam hanta. Jan lai pin bol hanam kam fe hon din. Aga kihan san sa ge la pa. Fe, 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 fe. Kil hon na lai se. Chip lou lai oi. Ka kihil pan dip u dan oi. Kil hon ta, kil hon ta. Hoi mo lou, hoi mo lou. Ahoi bep se na ban chu, ahoi bep se u pet he. Guys, ka pot hi ve o. Aki in chona ka bang hi. Jan hi Miss Boithem. Ama sin akichai pha na tuni ama bol le be siam tu le. Ma hin pum nga ta langa kha. Miss Sana le actor pu Anthony. Mister Anthony to Miss Sana. Ma hin tho pen a langa ha. Ma hin second hand bag aju u ta. Ka actress nu hi. Second hand bag. Athusim chi dan hi. Nang na chan sa kit gut lou long he rupa. Na sa mo. Na na. Pai ho jong hin mol nom hin nop sa tho dan hung vet vet in. Nang jong hung lam a. Mani bol bol ding kha. Nang in bol ta. Na u Anthony kithip chu chu na, na vet vet chu nang in nan bol ta. An lha lha le nang in nan. Hoi tan bol ta. Pai teng hung kitol long le ot lou diu ta. Hoi tan lam hon ta. Nan bol khel khel ngai ngai pumpi na ne hon. Hoi tan bol hon ta teng na ne nom hon nam. Kan tol doh dam. Ni langa chi ko ha. Shaktiman hung leng. Guys, get ready. Hoi ten bol hon o. Achaina tabang dingin anal na thei toh ma. Hoi ta gari nan vet di teng hung kitol long le ot lou diu ta teng hung kitol long le. Bulletproof hung kitol long le brake na mat di. Na kianga na kam lhu di. Ha, bon ta, bon ta. Acha, di ta, di ta chu. Na gei jep jep me. Na gei jep jep me. Ngal di. Ready? Ka mo chi chi ham na. Abit dung ja mo chi chi ta to nang kinu hai ni. Nang ka nga da man to. Ha? Nang ka nga da ham. Ni na chi chi di tai bata. Na chi chi di tai. Tang thei di na. Tai na chi chi na chi di kai tai. Enge, enge, enge. Sai min la mo tha tha to. Music a hi la. Hoi lo ko la ka tha do. Kap ha to edit ha adi kidang. Ready? Mo tha tha ta la. Go. Kei hoi ta nin veji tamo. Nia the am. Na ha kei chu, na kei chu. Kei ha ta nin veji la ti kan ti chi. Kei nang shot kap bu tin na. Ba te ma shot kap ti lo le. To chi ka kap le ka bei ti lo. Kan mix le na. Ma focus na. Ba nang kan focus na. Sang chun, kei nang na focus ti ba ti ma focus. Nang ai ka pan dang na. Triangle thei ka tin. Na. One, two, three. Lam kihang tai. Amun nop dan dan chu. Alam doh thei tapouvin. Chi tai alam thei tapouvin moi. Thi mo ba me. Emergency ekta. Hoiya, koiya kong di ta. Asi ka ti du pu ta si. Sita tu ding, nang nunglut ding na. Nang nunglut na. Nang kipui doh le. Sei sei na. Ama na ga nuisat thei na, abing ham khat na thor ama hung nui doh di chu. Cha chu nang chi doh ni chu. Na lo. Baila pa chung ni. Kap sa to video. Ka kimu dam lang. Di kan kap di chu. Ama hasi pa expression kan la ding. Di kan po doh ding. Good bye. Ei, ki umat tanga. Ki nung po doh pa. Nung doh pa gamla kan la. I chu lai, i ma chang chu lai. Second. Hey, camera na. Pasal pa ve, pasal pa ve to. Pasal pa na vet ji ri la. Is actor minute, second 5 actor ka ga hi he. Gel thupi di behseh am he. Second 5 sunga. Chi von in vai sa a. Ka loipa Dailim. Ma chunga kipa thu kan sei. Nal diwa, music. Nice one, nice one. Laiya kho ke he vang sai na ke ka ga chan. Mi to ke eli eli. Gulang pa to ga ke he a ke langa. Tui bottle chunga ya pang pai ga chan sa ve ka te na sa ba mo. Ready? Start again. Okay. Stop. Okay, okay. Ibola ha dong hoi tan kipe la tu chet la chun ha lo chu. Na face reaction chu nui ta ta. Smile, smile, smile. Face reaction chu na serious behseh lou ga smiling thim te. Me tit te nin. Ha ha piu. Full a. Cameragrapher. Smile, smile, guys. Nasa mong, nasa mong. Chuvang chu, balan jong vele, nal sa mong mong inte. Agu umlou kihe bang khun kihe hon. He bo thei thei he bo di. Nal pen e. Face reaction chu smile thet nin o. Nasa mong mong, chuvang. Nasa mong mong. Well done, guys. Nasa mong. Cho, cho. Ka soka, ngi ludu le. Nasa mong. Tua chu. Hung kile ting le kipi di kiti. Guys, tunin khua last scene kan khet diu tai. Last scene hi traditional dress a kan vei go diu hin. Traditional dress. Lang hero pa kyo, hero pa ga kap diu til underwear kiva nom pe. Oi. Hero pa ga la ga zoom di ka til underwear kiva nom pe. Mi sana hung kimet jol, amai an met jol. Ipi an lo ta. Kong lim kani he tu jong shooting a. Khet di chu, an khet di chu, jo team. Bai, na loi pa sen von dak nei na lai. Ka loi pa von dang ai lo le. Ama a loi, ama nei lo, a loi hon be nei lo di ba von dang. Thei na lai na ve ta na camera. Eh, thei e. Dak lo lai chu. Ai so ki mang pan lo lai bo chu. Acha, hero pa na sa mong mong. Traditional dress a. Open space. Bow tie. Open space a. Nga hi pi o. Mat den nga hi ni. Dita, dita ju, dita ju. Kanam jem nang bow tie la. Nang pornographer ho jong. Open space ti le na. Aga va, thingphung nu jong le hung thim ding. Aban, aban apa shooting bol de le cameraman ho jong traditional dress ngai chu. Bow tie ho na. Chilai, chilai phaten koi lut ta chilai. Ui, a ti hin koi ho na di da. Nu phaten jam ji. Jam joi sial phale sile actor. Actor, actor, actors. Hita jule phale. Nasa mo. Tunia dinga last scene kan video tai. Lai nunga nu hin hero pa na lam pi pi ong a chan lo di si si. Ta chai na kei vai lam kei chai ga chan. Tin ei bol da leo pa chu. I chan di tho tho le so na ei na chan sa ta leo pa. Amani chuti lam chuti lam ye kei chan la. Ama a di ham kiti. Ya chu ama dinga ham kiti a bot a bag them kichoi pia kilam le. Dress ki ya a lam. Ka lam pi chim siat pha na. A lal pha na kan dang kan pi ro ta chu. Belei la a kipei le kipei le na kei chun. A pei lut pai pai gut tam ai nu va kiti chu. Flashlight na chu i khat. Flashlight na chu battery low ta. Okay. Ana le. Atuma um kit. Rena ham chu he. Dress ho he. Khatvei rena hi ijat jat iti ti ti ham. Ole daily a. 200. Per day a. Per day or khatvei na man na. Ah, khatvei ga man. Okay. Chu. Traditional dress a vang a. Ijat in mihem kihoisa jong le traditional dress hung jao teng le hoina jat chom be jeng in a. Ei bou hi ipi in kivon jong le. Kani nak nei ning ki. Na um na hon chu. Houin khu toh in khet chep. Mi, na khi chu. Na nung langa na leng e. Ready? Timing chu. Angong lai khat khu kihe am sopi. Khi khu. Ha? Khi, khi hi. Eh, chulai chu ga ong a. Akimu di lai ta chu. A ong ti chu chi, ti tin ba. Okay. Okay. Ready? Ready? Hija, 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 hija. To ko diu he. Adang la. Ready? Kitavu langa, sung mipi te ho. Okay, ready? Ngai, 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 ngai. Ngai ta, ngai ta, ngai ta. Na koma ka um teng le, kim jeng thei na jong um talou ding. Dita, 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 to ko va diu he. Na sa mama.